va na wasewase ni matakau, vakatakarakarataka tiko na va na matanitu a tubu mai vuravura. Ka ratou na va na matanitu oqo ka volai kina e levu na ivola ena Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou. Veiyalayalati Makawa me yaco vei na gauna ni Kirisi. A tekivu tale ga na matanitu o Roma, ni bera ni basika mai na Karisito. Da raica kina ya me yaco mai nikua na kaukauwa ni Roma, na aironi, ena bula tiko mai na 168 BC me yacova sara ga na lesu vakarua mai ni Jisu. O koya oqo na meca i Karisito. Ka vakaraitaka tiko na gauna vakaparofisai. Oi kemudou na luvequ lomani, sa gauna sara e muri qo. Ia me vaka sa rogoca ni lako mai o koya na meca i Karisito, sa qai lewe vuqa na meca i Karisito edaidai. Sa i koya oqo eda sa kila kina ni sa gauna sara e muri qo. Da sa na raica na nodratou ituvatuva ni vuli. Na liu lailai, na kaukauwa ni aironi, sa na vakarabailevutaki koya tiko ga me yacova na lesu mai nei Jisu. Wilika na tikina e tiko kina na tadra kei na raivotu, wilika na tikina e tiko kina kena ibalebale. Na italanoa oqo e tekivutaki ena Taniela wase 2, tokaruataki Taniela 7, vakarabailevu ka tomani tiko me yacova mai na ivola ni Vakatakila. Tou sa na mai raica na Vakatakila na wase 17 nikua. Me semata vata kece na italanoa koya keitou sa tekivuna tiko mai na Taniela na wase 2. Vakatakila wase 17, raivotu e tiko ga na Vakatakila. Wase 17 na kena ibalebale e tiko ga ena wase 17, wase 16, wase 19 kei na wase e 13. Kena ibalebale e tiko ga e loma ni Vola Tabu na kena vakamacalataki na italanoa tou na vulica ena mataka nikua. Vakatakila wase 17. Qo e dua na gauna a kauti, a curumi Joni tale ga kina na Yalo Tabu. A curumi Joni na Yalo Tabu ena wase 4. Me lai raica ni sa caka na itikotiko vakatui, ni sa vakadaberi vakatiko o Jisu ena idabedabe vakatui mai lomalagi. Qo tale ga e dua na gauna a curumi Joni na Yalo Tabu me rawa ni vakatakila vei koya na ibalebale ni yalewa. Kena ibalebale sa rui tukutuku bibi e vakatakila na Yalo Tabu vei Joni. A sa lako mai e dua vei iratou na agilosi e le vitu, sa taura na bilo e vitu ka kaya vei au, mo lako mai ki ke, kau na vakatakila vei iko na nona cudruvi na agilosi oqo. Na yalewa oqo sa dautagane vakalevu, sa tiko ena bati ni wai levu. Sa qai kauta na yaloqu ko koya ki na veikau. E raica na kena vakaviti ya, sega ni laurai tu kina, and the Spirit took me, e? Ya na kena vakavalagi. Sa qai kauta na yaloqu ko koya, ko na ko koya na Yalo Tabu, ki veikau, ia kau a raica e dua na yalewa sa vodo tiko ena dua na manumanu kulakula, ka sa vuqa na yacana sa vosa vakacacataki kina na Kalou, a sa vitu na uluna, ka 10 na nona iliu. Ke, e biu tiko vakaiyaloyalo oqo. Levu era raica ga na italanoa oqo, era sa rere, era sa kaya ni sa dredre. Iko na raica na yalewa, e tiko na kena ibalebale ena parofisai, na manumanu, na wai levu. Koya toka i cake, toka i ra na, toka i cake na manumanu, toka i ra na wai levu. Na yalewa e vodoka tiko na manumanu. Kila na dua ga na iyaloyalo oqo. Sa veisoqona kece sara ga na cakacaka nei Setani e vuravura me bera ni yaco mai o na Gone Turaga o Jisu. Rai, tou raica mada na ibalebale. Niu sa lomani kemudou sara me vaka na loloma ni Kalou, ni sa musuki kemudou vua e dua me watimudou, me vakaraitaki kemudou vei Karisito e dua na gone yalewa savasava. Na soqosoqo lotu mai Korinica e vakatauvatani tiko kei na gone yalewa savasava. Kena ibalebale na yalewa vakaparofisai e vakatakarakarataka na isoqosoqo lotu. E matai, cava na ibalebale ni veiwai? Na veiwai ka raica sa tiko kina na yalewa dautagane oqo. Oqori na veivanua kei na veimataqali e vuqa kei na veimatanitu kei na dui vosavosa. Na wasawasa se na veiwai e vakaraitaka na vanua e tawani, na vanua e tiko kina ko ira na tamata. Sa qai kaya vei au ko koya, a kena ikava ni manumanu, na kena ikava ni matanitu sa na tubu cake e vuravura. Tou sa qai raica na manumanu ena parofisai se na iVola Tabu e biuta tiko vakaiyaloyalo me vakatakarakarataka na matanitu. Da sa na qai raica e dua na itukutuku bibi nikua. Na yalewa oqo e dua na lotu o koya, E vakatulewa, e vodoka tu na manumanu, au vakayagataka na vosa e vodoka. E control taka tu na manumanu. Ia na yalewa oqo, ko e vodoka tu na manumanu, e tu i cake, e tu i ra na tamata. Kena ibalebale, na yalewa oqo, sega wale ga ni vakatulewataka tu na matanitu. Na yalewa oqo, e vakatulewataka tu na tamata, kei ira na dui vosavosa kece e vuravura. Tamata kece e vuravura, kei na dui vosavosa kece e vuravura. Na yalewa oqo, ko na lotu oqo, ena vakatulewataka tu na veimatanitu e vuravura. Ka sega wale ga ni o koya, na yalewa oqo ena vakatulewataka tu na tamata kece e vuravura. Na veimatanitu kece e vuravura, kei na veimataqali, kei na dui vosavosa kece e vuravura. Ena vakatulewataka tu o koya na yalewa. O cei na yalewa oqo? A sa volai, tikina e 5 oqo, a sa volai ena yadrena na yacana sa vakaoqo: Sa sega ni kilai o Papiloni na ka levu, a tinadra na dautagane kei na veika vakasisila kei vuravura. Dou rogoca, o Papiloni e tinadra, kena ibalebale o koya e marama, o koya e yalewa. E kaya na iVola Tabu. Ia keitou sa qai raica oti oqo na yalewa e vakatakarakarataka na lotu. Kena ibalebale, na yalewa oqo o Papiloni, ena vakatulewataka na matanitu, ena vakatulewataka na vuravura taucoko, o ira kece na tamata era tiko i vuravura. Tou biuta vata mada na kena iyaloyalo. Ia na yalewa ko a raica na koro levu, koya sa lewa vei ira na tui kei vuravura. Tou sa qai raica na yalewa tale ga oqo o Papiloni, e vakatakarakarataki me koro levu. Na koro levu, na yalewa o Papiloni. Tou sa vakavinavinaka ni sa na vakarau mai tini tiko na italanoa ka tekivutaki mai na Taniela wase 2. Da sa na raica oqo sa mai yaca ni yalewa tiko oqo o Papiloni, o koya na koro levu. Na koro ka o Papiloni ka lako yani ka lai kauti ira vakabobula mai na Jerusalemi. O ira na kai Jerusalemi me ra kau vakabobula i Papiloni. Ia tou sa na raica na talanoa na yakavi nikua, o Papiloni sa na vakarau vakabobulataki. Era sa na sereki na tamata ni Kalou i Jerusalemi. Sa na vakarau mai cava kina italanoa ka tekivu mai na rua na koro, o Papiloni kei Jerusalemi. Sa na vakarau mai cava tale ga na rua na koro levu oqo, Jerusalemi kei Papiloni, ena iVola Vakatakila. Kei na yalewa e tiko i cake, e tiko i ra na bati ni wai levu. Na yaca ni yalewa o Papiloni, na tinadra na ka vakasisila kece ga. O Papiloni na koro levu ena tikina e 18. E baleta e biu tiko, e tolu tiko na yaca ni yalewa oqo, yalewa Papiloni na koro levu, se na koro levu o Papiloni e yalewa. Right, na wase 17. Wase 10, na tikina 19 na wase 16. E dua na ka e yaco vei na koro oqo o Papiloni. Ni lutu na ikavitu ni mate ca. Dou na raica oqo, au sa vinakata meu tou kelia vakatitobu o cei o Papiloni na yalewa oqo. Raica oqo, na iVola Tabu e vakamacalataki koya ga. Right. A sa tawase vakatikitolu na koro levu, ia sa bale na veikoro ena veivanua. A sa vakananumi o Papiloni na koro levu, a raica, ena mata ni Kalou. Lesu sobu tale mai na italanoa, o Papiloni na koro levu. A tawase vakatikitolu na koro levu oqo. Kena ibalebale, na gauna e lutu kina na ikavitu ni mate ca, a totogitaki kina na koro levu oqo o Papiloni, ka tawase kina vakatikitolu. Okay. Ya na ikavitu ni mate ca. Kena ibalebale, na ikaono ni mate ca, ratou se cokovata tiko. Ni datou raica tiko ga na context ena iyaloyalo rabailevu ni wase 16 kei na wase 17. Okay. Tou sa na lade ena wase 16, tikina 13. Ni se bera ni ratou wase tolu, o ratou se cokovata tiko mai o ratou na tolu na iwasewase kei Papiloni na koro levu. Ia kau a raica e le tolu na yalo velavela, eratou sa vaka na boto. Eratou sa lako mai na gusu ni gata levu, mai na gusuna tale ga na manumanu, mai na gusuna tale ga na parofita vakailasu. O ratou na le tolu na yalo velavela. Kemudou sa rawa ni siga, au a tara na iotioti ni noqu ulutaga. Au tara kina na le tolu na kalou lasu. A sa donu me lade cake mai. Qai kaya na vakasama oqo, ratou se cokovata ratou na gata levu, na manumanu kei na parofita vakailasu ena wase 16. Kavitu ni mate ca, ratou sa qai kavida i tolu na Papiloni, o Papiloni na koro levu, e? Ke mani qo na gata levu, na manumanu kei na parofita vakailasu. Qo na wase i tolu ni koro qo o Papiloni. De tou raica tiko na context. E dua na vanua o ratou a sa na totogitaki kina o ratou na tolu qo. Wase 19 o ratou sa na totogitaki. Raica, a sa tauri na manumanu. A sa tauri vata kaya na parofita vakailasu. Right? Koya ga qo rau basika tiko na wase 16. Ena ikaono ni mate ca ratou se, a sa tauri na manumanu. A sa tauri tale ga na parofita vakailasu. O koya na parofita vakailasu, o koya sa dau kitaka na cakacaka mana ena matai koya na manumanu. O koya sa dau lari ira kina me volai na ivakatakilakila ni manumanu, kei ira era vakarokoroko ki na nona matakau. Da na raica i ke, qo na gauna sa na mai totogitaki kina na manumanu kei na parofita vakailasu. Sega ni, keitou sa basika tiko mai na gata levu, tou sa kila tiko na gata levu. Na gata damudamu, 17 tino na ileu, ya so Setani ga. Ia na manumanu kei na parofita vakailasu, rau tale ga na manumanu kei na parofita vakailasu, rau sa basika oti mai. Sa vakatakila na ka e cakava ko na parofita vakailasu. O koya na parofita vakailasu e dau cakava na cakacaka mana ena matai koya na manumanu. On behalf of the beast, o koya na parofita vakailasu ko e cakava tiko na cakacaka mana ena vukuna. O koya na parofita vakailasu ena lari ira na tiko i vuravura me ra vakatakilakilataki ena ivakatakilakila ni manumanu. O koya na parofita vakailasu ena vakaduria na matakau nei koya na manumanu. E talanoa ya kau mai vei? Sa basika oti mai na italanoa ni koya na manumanu kei na parofita vakailasu kei na gata levu mai na dua na wase ni vola. Ia parofita vakailasu ena vakaduria na matakau ni koya na manumanu, ena vakarua lari ira na tiko i vuravura ena ivakatakilakila ni manumanu. O koya na parofita vakailasu e cakava tiko na cakacaka mana ena mata i koya na manumanu. Ena vukuna na manumanu ya, o parofita vakailasu ena cakava tiko na cakacaka mana me na lari ira se na temaki ira o ira sa tiko i vuravura me ra vakatakilakilataki ena wiliwili ni manumanu se na yaca ni manumanu, ka vakaduria na matakau ni koya na manumanu. Ena wase 19 oqo ratou sa na mai totogitaki. Ratou se basika tolutolu mai na manumanu oqo ena Vakatakila na wase 13. Matata? Au caqo lesu tale na wase 13. Na manumanu ga ena veinukunuku o koya na gata levu, na manumanu mai waitui, kei na manumanu mai vuravura, sa yacana tale tiko o koya ena Vakatakila wase 19 na parofita vakailasu. Setani, o Roma ko lako cake mai waitui, o Amerika ko sa mai vakatokai tiko me parofita vakailasu. Na vuli sa oti, au nakita meu vakacuruma na vuli sa oti me tou rawa ni kilai Amerika rawa. Sa na qai vakaibalebale vei kedatou na yalewa ko tiko ena Vakatakila wase 17. Baleta o Amerika ko e tala mai lomalagi na buka waqa. Neitou vuli sa oti ya. O Amerika ena yaco tiko kina Penitiko vakailasu. Ena yaco tiko kina cakacaka mana. O Amerika ena vakaduria na matakau ni koya na manumanu mai waitui. O Amerika ena lari ira na tiko i vuravura me ra rawata na ivakatakilakila, na wiliwili ni yaca i koya na manumanu vata kei na yaca i koya na manumanu. Ya na ka keitou wilika mai na wase 19. Ratou sa mai tiko tolutolu qo. Na manumanu ko e wase i tolu ni koya na yalewa. Na yalewa Papiloni na koro levu e wase i tolu. Tou sa raica mai ya na wase 17 kei na wase 16 kei na wase 19 ni Vakatakila. Ia na iwasewase i tolu ni yalewa oqo Papiloni, o Setani, o Roma kei Amerika. Na yalewa, keitou neitou vuli sa oti, keitou raica oqo ratou na tolu na kalou lasu. Eratou vakawati tu na tolu na kalou lasu oqo vua na yalewa oqo Papiloni. Me vaka ga na yalewa ni wase 12 e vakawati tu vata kei koya na laioni ni yavusa i Juta, na lami ena ivola ni Vakatakila, vaka kina o koya na ruve, na le tolu na kalou dina, e vakawati tu kina na yalewa ni wase 12. Ia oqo na yalewa ni wase 17 e vakawati tu vei iratou na kalou, tolu na kalou lasu keitou sa vulica oti ena neitou vuli sa oti ena siga Moniti ena macawa sa oti. Na macawa oqo. Ia, na macawa sa oti, vosota. Tou sa qai raica ke e tolu na iwasewase Ni yalewa oqo o Papiloni, se keitou rawa ni kaya ni dua ga baleta tou sa raica tu na yalewa oqo e vodoka tu na manumanu. Sema tu vei iratou na manumanu tolutolu oqo, ka na vakatulewataki iratou tu me vaka keitou sa raica mai na Taniela na wase 7, e? Na yalewa o Papiloni e vakawati tu vei iratou na le tolu na kalou vakailasu. Kaya na wase 16 tikina 14, ni ratou sa yalo ni tevoro ko iratou, eratou sa kitaka na cakacaka mana, a ratou sa lako yani vei ira na tui kei na veivanua taucoko me ra vakasoqoni ira vata ki na valu ni siga dina ni Kalou kaukaua. Tou sa qai raica, au vinakata meu vakaraitaka e dua na ka qo. Na nodratou, na ka tou sa cakava tiko qo, sa vakasoqoni vata tiko qo o vuravura. Da rai ga ni nikua i vuravura. O vuravura nikua sa soqoni vata. Sa tovolei me wali na pandemic ena iwali vata ga. Na qito sa cokoti vata kina o vuravura. Sa globalize, na globalization qo na keda sa rai tu. Na vuravura sa vaka e dua ga na global village. Sa caka kece tiko na ka, eratou sa veivakasokomuni tiko o ratou na kalou lasu qo. O ratou na yalo ni tevoro qo, vakasoqoni ira vata tiko ki na valu ni siga cava? Ki na nona lesu vakarua mai o Jisu, kaya tiko na wase 16. Tou sa sarava tiko i matadatou na ituvatuva qo, ka na yaco vakatotolo, ka na yaco vakidacala vei ira e lelevu ena iotioti ni gauna oqo. Ia tou sa vulica vinaka tiko. Au raica e dua na vakatulewa ka biu mai na Vatican ena vuku ni vaccine. Meda vaccinate kece keda na tiko i vuravura. Sa rogo tiko mai na domona. Sa rogo tale tu ga o na domo i koya e liutaka tiko na ka vakapolitiki. Ia da na raica na cava na vuna. Na cava e kacivi ira tiko kina na nona tamata na Kalou me ra lako tani mai Papiloni. Qo sa wase 18. A sa kaci ena domo levu sara ko koya, ka kaya, sa bale ko Papiloni na koro levu, sa bale. A sa yaco me nona itikotiko na tevoro kei na qara ni yalo velavela. Tou sa raica. O ratou na tolu na manumanu ya, o ratou tiko vei iratou na yalo kece ni tevoro, na yalo i Setani. Sa raica na yalewa oqo sa mai tikotiko, na nona itikotiko na tevoro kei na qara ni yalo velavela kece ga. Ke baleta na yalewa oqo sega ni yalewa rawarawa. E nona itikotiko na tevoro kei na qara ni yalo velavela kece ga. Ni ra na bale na veivanua kece ga ni na gunuva na wai ni nona dautagane. E bale na veivanua. Matanitu kece kei ira na lewe ni vanua era tiko kina era na vakabalei. Baleta era na gunuva na nona wai ni dautagane, na nona ivakavuvuli. Na wai ni yana ivakavuvuli. Era na rusa kina na matanitu e vuravura. Era na vakacalai kina o ira kece na lewe i vuravura. Baleta na nona ivakavuvuli lasu, na ivakavuvuli tevoro. Baleta ga na nona waini e ivakavuvuli tevoro, baleta e tikotiko ni tevoro ka qara ni yalo velavela o koya na yalewa. E vakawati tu vata kei iratou na tolu na kalou lasu ena iVola Vakatakila. Sa bale, sa bale o Papiloni, ya na ikarua ni tukutuku ni agilosi ena Vakatakila na wase 14. Sa tikotiko ni tevoro ka qara ni yalo velavela. Ke baleta nikua, sa na dramataki Setani vakadua ko na lotu lasu qo, apostate church. Ka ra levu era na vakacalai ena nona waini se na nona ivakavuvuli o koya na yalewa qo. Da na raica na wase 18 qo, qara ni tevoro mai na tikina e 2 kei 3. Ia na raica na sa na vakarusai ko na yalewa qo o Papiloni. Ena sega tale ni caudreti kemu e dua na rarama ni cina, ena sega tale ni rogoti kemu e dua na domo ni tagane sa qai vakawati, se na domo ni yalewa sa qai vakawati. O ira na nomu tamata dauveivoli e liu, sa tamata turaga kei vuravura. Ni sa nomu ilawaki sa vakacalai kece kina na veivanua. Vakarusai o Papiloni, baleta na nona ilawaki sa vakacalai kece kina na lewe ni veivanua. Ia tou na wilika na kena vavalagi, e titobu vakalailai na kena ibalebale. Kaya tiko na kena vavalagi, for thy merchants were the great men of the earth, for by thy sorceries were all nations deceived. E? Nomu ilawaki vakacalai kina veivanua, raica na kena vavalagi, sorcery, were all nations deceived. Na yalewa oqo ena veivakasosaritaki. Ena veivakatevorotaki. Baleta o koya e qara ni tevoro, ka itikotiko ni yalo velavela. Donu na kena vosa qo vakapalagi kei na kena vosa vakiriki. Ni ra na vakacurumi yalo velavelataki o vuravura ena nona waini ni dautagane na yalewa ko Papiloni. Tou na raica mada na, qo na wase 18 tikina 23. Tou na raica mada qo na sorcery ko na vakacalai kina o ira na veivanua. Na sorcery na kena vosa vaKiriki na pharmakeia. Ko lako mai kina na vosa qo na drugging, pharmacy kei na pharmacist. Lako mai na vosa qo pharmakeia. Sorcery. Kena ibalebale, ko na yalewa qo na nona waini ena drugtaki ira, vakamatenitaki ira na lewe i vuravura. Ni ra na bale, era na sega ni na tucake tale. Ni ra na bale, era na vakarusai. Ni ra na bale, baleta o Papiloni sa na vakarau bale sara tu ga qo, kei ira kece era gunuva na nona waini, ni ra na drugtaki ena nona waini, pharmakeiataki, me vaka e kaya tiko na wase 18, o ira qo. Wase 17 tikina e 2. O koya qo sa veibutakoci kei ira na tui kei vuravura, a ra sa vakamatenitaki, pharmakeiataki ko ira na kai vuravura ena waini ni nona dautagane. Kila qo sa rui tukutuku bibi na nodra vakamatenitaki ena nona ivakavuvuli, na nona waini o koya na yalewa qo Papiloni. It is a worldwide phenomena. Kila au vinakata meu kaya nikua, sa rogo levu na domo nei Setani nikua. Da na raica tiko e Amerika, o koya vaka tiko na sipi, dua na ka e tukuni me baleti koya ena Vakatakila wase 13 tikina e 11. O koya e tubu cake mai me vaka na lami, na luve ni lami, na lami. Ia ena iotioti ni gauna o koya na qai vosa me vaka na gata levu. Dou na raica nikua, na domo i Setani, na domo i koya na gata levu, sa voqa levu tiko nikua e vuravura nikua. Sa voqa levu, voqa tiko vakalevu ena noda matanitu. Na cava na ivoqa ni domo i Setani? Na lasu kei na veivakacalai. Da sa raica, se vakacava? Sega ni dodonu meda kurabui. Ena tubu cake tiko, ena escalate na domo i Setani ena iotioti ni gauna qo. Ena tubu cake tiko ga na veivakacalai kei na vosa lasu, kei na veicavilaki. Me ra temaki kina tiko i vuravura. Ena rogo levu tiko ga. Ena curuma na yavu ni policy kei na yavu ni bula raraba kei vuravura na veivakacalai nei Setani. Kei o Aisea sa raica rawa tu mai na gauna oqo. Sa basubasuki ko vuravura, sa katela sara ko vuravura. Sa vakayavalati vakalevu ko vuravura. Sa yatayata ko vuravura me vaka na daumateni. A sa tawalili me vaka na mocemoce lilili. Ia sa beitaki koya na kena talaidre ena bale ka na sega ni tucake. Au vinakata mo dou raica i ke na ka ena mai vakarusa na vuravura oqo. Baleta ni o vuravura sa ena vaka tu na daumateni. Ena mai vakarusai ka vakaoti kina na bula kei vuravura oqo. Kainaki, era vaka tu na mocemoce sa tawalili, era na talaidredre, era na bale, ka ra na sega ni na tucake tale. Raica na gaunisala e muria mai o Setani, sorcery, pharmakeia, drugging, ni ra sa vakamatenitaki, era sa na talaidredre, ni ra sa talaidredre, era sa valavala ca. Ni ra sa valavala ca. Ni ra sa valavala ca, era na bale, ka ra na sega ni na tucake tale. Pharmakeia, drugging, vakamatenitaki, talaidredre, valavala ca, era bale, era na sega ni tucake tale. Ya na ka sa da raica sara tu ga e matada e vuravura ena gauna nikua. Da vinakata me tou na raica na, e tiko i vei na noda bai ni valu. Sa dina ga sa vakayago na neitou bula, ia keitou sa sega ni vala me vaka na ka vakayago. Ni sa sega ni vakayago na neitou iyaragi, e sa kaukauwa ga ni Kalou me talaraki kina na bai ni valu kaukauwa. E tiko i vei na bai ni valu vei keda? E tiko i vei na noda bai ni valu o keda na lotu vaKarisito? Qo na karua ni Korinica wase 10, tikina e 3 lako sobu. Sa talaraka sobu na veinanuyaki kece ga, kei na ka cecere kece ga sa vakalevulevu me vorata na vuku ni Kalou, ka sa vakamalumalumutaka na nanuma kece ga me talairawarawa vei Karisito. E tiko i vei na bai ni valu? E tiko ga na noda vakasama. Vuna e tiko kina na yaloda. Me talaraki sobu na cava? Na veinanuyaki, na ka kece ga e cecere vakalevuli me vorata na vuku ni Kalou, ka vakamalumalumutaka. Bringing every thought into obedience for Christ. E? Da na qai raica na ivalu ni vinaka kei na ca e yaco tiko ga na noda vakasama. Qo na noda headquarter na tamata. Da raica mada na kena ivakaraitaki. Me vaka na siga i Noa, ena vaka kina na siga ni Luve ni tamata. A cava e yaco na siga i Noa? Na leqa cava era vakayacora na tamata? Ka koya tale ga qo na leqa eda na yacovi keda na iotioti ni gauna. A sa raica ko Jiova ni sa levu na ivalavala ca ni tamata e vuravura. Io, sa ca wale ga ena veisiga kece ga na inaki kece ga kei na nanuma ni lomana. Sa sinai na yalodra, na nodra vakasama ena vakanananu ca, ena ivalavala ca. Roma 1 wase, tikina e 28. Furthermore, since they did not think it worthwhile to retain the knowledge of God, he gave them over to a depraved mind to do what not ought to be done. Da sa qai raica ke ni gauna ga sa sega ni veivulici kina na vosa ni Kalou, we don't want to retain the knowledge of God. Na cava sa na yaco vei keda? Sa na yaco vei keda na depraved mind. Na cava na depraved mind? Qo au lesu tale tikina 26 kei 28, e vakaraitaka tiko qo. O koya sa biuti ira kina na Kalou me ra muria na dodomo vakasisila. Ni ra sa vakaisosomitaka o ira na yalewa, na ivalavala sa lesi ena dua e sega ni lesi. A raica na dodomo vakasisila. E yacana ena vosa vaKiriki na pathos. Soul disease condition. Na cava na soul? Ni buli Atama, mai na ivakatekivu kei na ivakaqo ni Vola Tabu, kumuna vata na Kalou na dust. Sa qai tekicuva na Kalou, sa qai ceguva kina na breath. Sa qai sega ni volai ni yaco Atama me tamata. E kainaki o Atama sa yaco me living soul. Dust plus breath equals living soul. Na living soul e tiko kina na breath vata kei na dust. Na combination ya. Dust plus breath becomes a living soul. E kaya na iVola Tabu ya. Ia tou sa qai raica ke na ni da sa sega ni vinakata me da rogoca na vosa ni Kalou, talairawarawa na vosa ni Kalou, da sa sega ni via kana mai na vosa ni Kalou. Na noda vakasama, na yaloda sa na pathos. Sa tauvimate na yaloda, sa tauvimate na lomada, sa tauvimate vaka kina na yagoda. Qo dua na tauvimate vakadomobula na pathos. Baleta na yaloda, lomada kei na yagoda, eratou sa tauvimate tolutolu. Ia gona na ibalebale ni vosa ya, depraved mind. Ni da sa sega ni via doka ka waitaka na vosa ni Kalou. Sa vaka tale ga kina ko ira na tagane. Ni ra sa biuta na ivalavala sa lesi vata kei ira na yalewa, sa waqa na nodra veidomoni vakai ira. A sa kitaka ko ira tagane na ka velavela sara kei ira tagane. A sa yaco kina vei ira na isau dodonu ni nodra cakacaka. Depraved mind qo. Sa voleka ni yacovi Viti mai na kena vakalawataki. Sa vakaivolataki oti tu. Ia sa vo ga me vakalawataki. Na practice ni vakawati vakatagane, vakatagane, vakayalewa, vakayalewa. Koya gona qo sa yacova tu na stage qo, e vurivuri qo na depraved mind. Sa curuma mai na vei ira na lotu Presbyterian, sa ciqomi kina qo me ivakavuvuli lotu. Sa curuma tale ga mai na lotu, wekada na lotu Wesele. Na ivakavuvuli qo sa ciqomi kina. Na vakawati vakatagane, vakatagane kina, na nodatou matanitu, levu vei ira era sa lako tiko yani ena vanua ni Red Star. Era sa lai taroga tiko, rawa ni keimami vakawati vakatagane kei tagane? Na noqu, dua noqu duru ni lotu mai Labasa. O koya na Registrar General mai Labasa. Sa dau kaya o koya, voleka ni vica na veisiga kece ga me ra lako yani eso. Era taroga, e rawa, kemuni rawa ni keimami vakawati vakatagane, vakatagane? Se vakayalewa, vakayalewa? Era sa pressurizing tiko baleta na nodra dodonu, era sa kila tiko na nodra dodonu. Nodra dodonu, e dodonu me soli vei ira na galala tale ga me ra vakawati. Era sa via lai pusitaka sara ya, se bera ni vakalawataki tiko e Viti. Ia, na ka ga au via kaya qo, e dua na itukutuku bibi. Ya na tikina e 28, basika mai kina na vosa ya na pathos, dodomo vakasisila. Na dodomo vakasisila, qo na ka e vakaosota tu na lomada, na yaloda. Me ra sinai ena ka kece ga e ca. Sa lai pathos kina, sa lai dodomo vakasisila kina, okay. Me ra sinai tu ena ka kece ga e ca, ena yalo ca, ena kocokoco. E vakayagataki tiko na vosa qo sinai. Era sinai ena yalo ca, era sinai ena kocokoco, era sinai ena dauveivakacacani, era sinai ena vuvu, era sinai ena laba, era sinai ena yalo ni veileti, ena yalo dauveivakaisini, era sinai ena yalo cudrucudru, era sinai ena dau vakasolokakana, era sinai ena dau kakase, era sinai ena dau cata na Kalou, era sinai ena vosa levu me ra viavialevu. Qai kaya na tikina 32, baleta ni ra sa sinai na ka kece ga e ca, Ia ni ra sa kila tiko na lewa ni Kalou, right? They have the knowledge of God. Ni sa dodonu me mate ko ira sa kitaka na veika oqo. Amen. Same 24. O ira ga era torova na Kalou, dodonu me pure in thought and in act. Such are the people who come to God, who come into the presence of God. Nikua, na cava e rawa ni vakasavasavataka na noda vakasama? Kai tiko e, pure thought, na noda vakasama me pure. Sega ni rua na gaunisala e savai kina na noda vakasama. Kaya na Joni 15, dou sa qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosataka vei kemudou. Oqo na ka au vinakata meu kaya nikua. Levu vei keda, eda sega ni vakamamautaki rawa tiko mai na vosa ni Kalou. Baleta eda sega ni vulica, eda wilika tu ga. Kau vakamamasu vei kedatou na sema tiko mai na platform nikua. Ena noqu vakamamasu tiko mai ena ikau kece ni dou vuli ena veimataka. Tugana na vosa ni Kalou oqo me nomu. Kakua ni vakararavitaka na vosa ni Kalou vua e dua tale. Veitalatala se vei vua tale e dua. Na vosa ni Kalou oqo ciqoma, kelia, vaqaqa na vosa ni Kalou, kania me nomu. Baleta kaya na iVola Tabu, na vosa ga ni Kalou ena samaka na yalomu kei na lomamu. Sega tale ni rua. Kaya o Tevita, au sa tugana oti na nomuni vunau Turaga, i Jiova, meu kakua ni cala kina e matamuni. Dou na raica, dou na qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosataka vei kemudou. Kaya tiko na Same 24. Only those who are pure in thought and in act, such are the people who come to God. E? Koya ga sa liga savasava ka yalo sa, oqo na itabatamata sa vakasaqarai koya. Era sa vakasaqara na matamuni na Kalou i Jekope. A bibi na noda vulica na vosa ni Kalou vei kemudou na veiwekani. O ira na lewe i vuravura, era na mateni ena cava? Tou sa raica tiko mai oqo na ivakavuvuli lasu. Ko sa curuma tu na loma ni lotu vaKarisito nikua vei kedatou na veiwekani. Nikua au vakarautaka tale tiko e rua na noqu vunau. Ena siga nikua au na lai cakava e dua na lotu ni vakamau. Au na lai cakava tale ga e dua na lotu ni dedication. Nona cabori e dua na gone. Iko na raica, o ira na gone era cabori. Era sega ni baptize, infant baptism ko tiko. Na kena totoka, na kena matata tu ni Vola Tabu, nodra cabori. O Ana a kauta mai, kauti Samuela yani me lai cabori vua na Kalou. Josefa kei Meri ni oti e walu na siga nona cilivi o Jisu, rau a kauti Jisu yani me lai cabori ena vale tabu, na vale soro. Ni dou na raica qo na papitaiso vei ira na gone lalai. Sega sara ga ni ko raica dua na tikina ni Vola Tabu sa practice tu ni lotu vaKarisito nikua. Na Siga Tabu, na Kirisimasi. Na silibasi, na nodra dawai tu na bete. Dou na raica qo so na ivakavuvuli sa curuma tu na loma ni lotu vaKarisito nikua. Sega ni vakaivolatabu. Vakatakila wase 18 tikina e 4. Ia kau a rogoca e dua tani talavosa mai lomalagi sa kaya, e raica, dou lako tani mai vua ko i kemudou na noqu tamata. Mo dou kakua ni cala vata kaya, ka me kakua ni tauvi kemudou na nona mate ca. Era tiko vei na tamata ni Kalou na gauna oqo? Era se tiko e Papiloni. E se loloma tiko vei ira na Kalou? Ia, e loloma. Qo na vuna e kaci tiko kina na agilosi qo ena ivola Vakatakila. Dou lako tani mai ko i kemudou na nona tamata na Kalou, mo dou lako tani mai vua na yalewa qo Papiloni. So there are God's children, God's people still in Babylon. Sa tiko na itavi me ra na kacivi tani mai Papiloni. Kena ibalebale, se tiko na itavi ni veiqaravi me da kacivaka tiko vakadomoilevu na itukutuku ni nodra vakabulai e lewe vuqa vei ira na wekada eda vakacalai. Vei kemudou na sema tiko mai na platform qo, kei kemuni na sema mai na ivolamata, au sa via kaya vei kemuni dua na ka. Dou wasea yani na itukutuku qo me ra kila, me ra kakua ni temaki, me ra kakua ni ra vakacalai. Ia kau a raica, ka raica e dua na Lami sa tu na ulunivanua ko Saioni. A sa tu vata kaya e lewe 144,000. Sa volai na yadrena, ena yacana kei na yaca i Tamana. Na cava na vuna au kauta mai kina italanoa oqo na wase 14? O ira na 144,000 era tu vata kei Jisu na Lami. O ira oqo era sega ni ca kei na yalewa, dou sa raica oqo. Ni ra sega ni veiyacovi kaya e dua. Era muria na Lami, era vakabulai mai vei ira tamata me ra sevu vua na Kalou kei na Lami. A sa sega ni kune e gusudra na lasu ka ra sega ni cala. Era 144,000 qo. Era sega ni ca kei na yalewa. 144,000, they never commit adultery. Right. Qo na wase 14, tikina e 1. Raici iratou qo basika mai na wase 13. O ratou na tolu na kalou lasu qo, o ratou vakawati tu kei koya na yalewa qo Papiloni. Tou na raica na context. O ira na 144,000, era sega ni ca kei na yalewa, era sega ni veiyacovi kei na dua, era sega ni ca vata kei na yalewa qo Papiloni, koya basika mai na wase 13. Koya ratou sema tu kina na neitou kalou lasu ena wase 13. Wase 14 kei na tikina e 1, kei 2, kei 3, kei 4, kei 5. O ira na 144,000 era tu vata kei Jisu, era sega ni vinakata, era lako tani mai vua na yalewa qo Papiloni. Dou lako tani mai Papiloni, noqu tamata. Dou sa qai raica na isema tiko i ke, era sega ni ca kei na yalewa, qo na yalewa Papiloni, e? Era, raica qo tou sa mai cawiri lesu tale yani. O ira kece era rawati lomalagi, era na sega ni ca vata kei yalewa Papiloni qo, era na sega ni via gunuva na nona waini ni dautagane, me ra na vakacalai kina, me ra na vakarusai kina. O ira na 144,000, ko ira na remnant keitou sa vulica oti tiko na veiyakavi. O ira qo era na sega ni via sema vei na yalewa qo Papiloni. Right, wase 18 tikina e 8. Papiloni sa na vakabalei, ena sega ni na rogoci se na kune tale. O koya oqo ena yaco vata kina vua na mate ca ena dua na siga. A mate kei na tagi kei na dausiga, ia ena vakamai ena buka waqa, ia Papiloni. Ni sa kaukauwa na Turaga na Kalou sa cudruvi koya. Vakamai o Papiloni. Wase 18 tikina 21. A sa dua na agilosi kaukauwa sa laveta e dua na vatu e vaka na vatu levu e qaqi, ka biuta ki na loma ni wasawasa ka kaya, ena vakabalei vakaukauwa vaqo na koro levu koya ko Papiloni, ka na sega ni cava, ka na sega ni na kune tale. Vakamai, vakadromuci Papiloni, me kua ni rogo tale se rogo tale. Vakarusai ga o Papiloni. Wase 18, wase 19, sa basika e dua na ka. Ia kau raica na lomalagi vou kei na vuravura vou. Ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa, ni sa sega sara wasawasa. Ia ko yau ko Joni, kau raica na koro tabu ko Jerusalemi, sa lako sobu mai vua na Kalou mai lomalagi. Wase 19 kei na 22. Era lagalaga sere mai Jerusalemi na vakabulai. Lima na haleluya chorus. Ia kau raici lomalagi sa ka raica e dua e vodo na ose vulavula. O koya sa vodo kina e vakatokai ko Dodonu ka Dina. Sa vakatokai na yacana na Vosa ni Kalou. Sa mai vakarusai o Papiloni, sa bula o ira na tamata ni Kalou i Jerusalemi. Tou raica na italanoa ka tekivutaki ga mai na rua na koro oqo. Lako ena Papiloni, kauti ira mai vakabobula na kai Jerusalemi. Ia oqo, o Papiloni sa vakabobulataki, vakarusai, vakamai, vakadromuci. Sa vakabulai o ira tamata ni Kalou me ra rawata na bula tawamudu ena koro vou, ena yaca ni koro vou tale ga oqo, o Jerusalemi na yalewa na koro levu. Papiloni na yalewa na koro levu, o Jerusalemi tale ga oqo e yalewa na koro levu ena ivola ni Vakatakila. Era sa seresere, era marau, era vakavinavinakataka ni sa yaco na nona lewa dodonu na Kalou me vakarusai o koya na yalewa oqo o Papiloni. I Jiova mo ni ia na veivakabulai. Ni sa oti na tamata lotu dina, sa yali ko ira na loma dina mai vei ira na luve dina. Kila da sa tiko e dua na gauna sa sega na lotu dina, sa sega na loma dina vei keda na luve ni tamata. Ka tiko na agilosi kaukauwa ena wase 18. Sa kaci ena domo levu, dou lako tani mai Papiloni o kemudou na noqu tamata. Joni e vakaraitaka tale ga na itukutuku vata. E so tale na noqu qele ni sipi era se sega ni tiko ena bai oqo, era se tiko mai Papiloni. Sa kilikili meu kati ira tale ga mai, era na rogoca na domoqu, ena qai dua bau ga na qele ni sipi ka dua bau ga na ivakatawa. Dou lako tani mai Papiloni na tamata ni Kalou. Kemudou na qele ni sipi, dou tiko ena taudaku ni bai, dou lako mai. Dou rogoca na vosa ni Kalou, dou talairawarawa kina. Karua ni Korinica. Au sa rogoci iko ena gauna ni vinakati, ena gauna ni bula, kau a vukei iko. Raica, oqo na gauna ni vinakati, raica na siga ni bula edaidai. Kila au vinakata meu kaya na itukutuku eda rogoca mai na vosa ni Kalou, kakua ni yaraka, kakua ni compromise. O vosota, na kena vosa donu na procrastination, e? Kakua ni vakalokuyarataka na nomu decision ena vuku ni vakatulewa e cakava tiko, a veisureti tiko kina na vosa ni Kalou. Na iVola Tabu e kaya, na dina kei na mana ni vosa ni Kalou e yaga ga vei keda na tamata ena siga e vakatokai nikua, today. Tomorrow ena sega ni benefit-taki iko. Qori na nona tarabu na Kalou me qai kaya, o, au qai muri Jisu ni mataka. Tomorrow will never come. Ni ko yaco ena siga ni mataka, mataka na siga Moniti. Ni ko qai yaco ena siga ni Moniti, na siga Moniti sa na vakatokai tale me yacana na today. Ni ko na yaco na Tusiti, na Tusiti sa na vakatokai tale me today. Kedatou sa tiko qo na siga Sade, nikua e vakatokai tiko na today. Today cannot be tomorrow. And today cannot be yesterday. Today is the present. That's why God is given you as a gift. Na veivinakati, na ciqoma na dina ni vosa ni Kalou, rogoca ga, vakabauta, cavuikalawa kina, talairawarawa kina, o na qai rawa ni bula kina ni mataka. Ke ko lokuyarataka na nomu via muria na vosa ni Kalou ni mataka, iko na sega ni raica vakadua e dua na mataka. Ka ko na sega tale ga ni na toboka rawa na vosa ni Kalou me na lesuvi iko tale mai. Na vosa ni Kalou oqo e nomu ga ena siga e vakatokai today, not tomorrow, not yesterday. E? A sa vosa ko Pita kei ratou na apostles ka kaya, sa kilikili kei keitou me keitou talairawarawa vua na Kalou me kakua ga vei ira na tamata. Na digidigi, na bolebole vei keda da vakasaqara tiko me da yavutaki keda ena dina ni vosa ni Kalou. Sa noqu masu tiko ena mataka ni siga nikua ni da na vakayacora e dua na vakatulewa ena kaci tiko vakadomoilevu. Iko na raica na domo i Jisu ena Vakatakila sa sega ni rogo lailai. Na domo i Jisu ena Vakatakila sa vaka na vadugu ni wai, sa vaka na davui, sa vaka na domo ni laioni o Jisu ena vola ni Vakatakila. Eda lako tani mai Papiloni. So tale na nona qele ni sipi e tiko tale ena taudaku ni bai me ra kacivi vata mai. Era rogoca na domona, era rogoca na nona vosa, era talairawarawa me ra vakarautaki tale ga me ra qele ni sipi vakarautaki ki lomalagi. Jisu, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Sa cabori vei kemuni na neimami bula. Vinaka vakalevu na veivakarautaki ni Yalomuni na vu ni ka dina. Vakadeitaka, Turaga, na nomuni vosa ki na qele mai keimami. Me rawa ni yaco, Turaga, me keimami lako ena doudou kei na qaqa, baleta ni keimami sa nomuni. Vinaka vakalevu na yalo ni veikauwaitaki o ni kacivi keimami tani tiko. Ni vakatakila tale ga na ka ena vakayacora na vu ni ca, na meca o koya sa vakadrukai oti vei kemuni. Vukei keimami, Turaga, me keimami ravi, me keimami vakanuinui vakaoti vei kemuni. Ni o kemuni ga, Turaga, na bula. O kemuni ga na qaqa, na kaukauwa. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, nikua nomuni vosa keimami sa vuli tale kina. Vakasukai keimami ena nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki ena siga nikua. Cabo tiko na masu, na vakavinavinaka, na vakanuinui vei kemuni, Turaga Jisu, na neimami iVakabula. Emeni. Vinaka Tala, vinaka vakalevu. Vinaka Tala. Vinaka Tala. Vakalevu. Vakalevu. Vakabauta ni da marautaka na vuli totoka eda wasea vata ena mataka nikua. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena nona bula na lumuti ni Kalou na italatala ena mataka nidai. Ena nona wasea tiko vei keda na veirarama eso ka da vakamamautaki kina ena mataka nikua. Me noda masu vata, vakamasu vei keda, me noda masu vata ni ena kaukauwa ni Yalo ni Kalou ena vukei keda me da wasea na itukutuku oqo vei ira na wekada, me rawa tale ga ni ra kalougata ka ra veivotavota vata ena veivakalougatataki e vakarautaka o lomalagi vei keda yadudua. Vinaka vakalevu vei kemuni na luve ni Kalou, nomuni sema mai ena mataka nikua. Veisureti tale tiko ga kina ena vuku ni mataka ni mataka, na tomana tale tiko kina ni talatala na noda vuli mai na vosa ni Kalou. Vakanuinui vinaka ena siga edaidai me yacova na noda mai sota tale kina ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata. Recording stopped.